Жайқы есалу, чайқа созулу, пунутсаң болу, тұқыну. Бардық балдардың жылдық бір көйгөйі, уақытты қандай өткөрі. Бәлкі мындай, ракеті жасо, мумияны соғу, Эйфель мұнарасына чығу. Космостан жаңы бернесе таву, же гориланы жуынту. Сөрфен қиылу, ұйқыны ұнату, Франкенштейн месін табу. Құштарды қаро, шарды бойо, әжеңді шылдың до. Сеңгәс! Әс алу жүріп, жатқан ұшырда, көп нәрсе қысаң боло. Тезірек, Перри! Бізменет болсаң, теннисмен төрт, барын жасай алар. Бізменен болсаң, теннисмен төрт, барын жасай алар. Апа, финис жана фёрб жазуну бузуштум.